Электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Ӑна архив тытӑмӗ йӗркеленӗренпе 90 ҫул ҫитнине халалланӑ. Кунта иртнӗ ӗмӗрте пурнӑҫа сӑнлакан кинокадрсем упранаҫҫӗ. Уҫӑ алӑксен кунне Шупашкарти шкулсенче тата аслӑ шкулсенче вӗренекенсем пуҫтарӑннӑ. Архив ӗҫченӗсем ҫамрӑк ӑру валли ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Кино урлӑ чылай ҫӗнӗ информаци илме май пуррине ӑнлантарма тӑрӑшрӗҫ. Кунти документсемпе вӗрентӳ учрежденийӗсем те, музейсем те усӑ кураҫҫӗ. Паянхи конференцинче эпир хамӑн калаҫура музей ӗҫӗнче киносемпе усӑ курса ӳссе пыракан ӑрӑва мӗнле тӗрӗс воспитани парас темӑна ҫутатса пама тӑрӑшрӑм. Эпир шутлатпӑр, кино вӑйӗ ӳссе пыракан ҫамрӑк ачасене воспитать тунӑ ҫӗрте питӗ пысӑк витӗм кӳрет тесе. Ку ӗҫре пире ҫак архив питӗ пысӑк пулӑшу парса пырать. Кинодокументаци архивӗпе пирӗн телевидени те алӑ усӑ курать. Тӗнчипех палӑрма ӗлкӗрнӗ фильмсене 20-30 ҫул каялла чӑвашла куҫарнине чылайӑшӗ пӗлмест те. Пирӗн куракансем вара вӗсенчен хӑшӗ-пӗрне курма ӗлкӗрчӗҫ те ӗнтӗ. Любовь и голуби, Выйти замуж за капитана, Москва слезам не верит геройӗсем чӑн чӑвашла илемлӗ те таса калаҫаҫҫӗ. Блинов капитан калаҫать, сире валли посылка илсе килтӗм, хӑҫан кӗртсе пама пулать? Хӑвӑр ирӗк, халь пулсан халь. Эппин халех, эпӗ ҫула май отпуска каятӑп. Шел пулин те, пӗрремӗш чӑваш фильмӗсем туллин упранса юлман. Анчах ҫак самантсене упракан сӑнӳкерчӗксем сыхланса юлнӑ иккен. Вӗсене Ҫӗнӗ Шупашкарти саккӑрмӗш шкулта вӗренекенсем тупнӑ. Архив ӗҫченӗсемшӗн те ку информаци кӗтменлӗх пулчӗ. Уҫӑ алӑксен кунне килекенсем Александр Касаткинпа Наталья Назарован «Дочь» фильмне курма пултарчӗҫ. Ҫакӑн йышши куравсем кунта куллен иртеҫҫӗ. Шкул ачисем, студентсем архивра упранакан фильмсене кураҫҫӗ. Вӗсене кинотеатрсенче курма пулмасть паян. Телевидени те сайра хутра ҫеҫ кӑтартать. Ҫак агрегат 1978 ҫултанпа паянхи кунчченех хӑйӗн тивӗҫне туллин пурнӑҫлать. Архив ӗҫченӗсем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӑл пӗрре те ҫӗмӗрӗлсе курман. Кинолентӑна татмасть. Кивӗ кадрсемшӗн ку уйрӑмах паха. Вӗсем паян пысӑк пурлӑх вырӑнӗнчех. 90 ҫул хушшинче кунта самай пысӑк архив пуҫтарӑннӑ. Эпир халӗ сирӗнпе архивӑн чи хаклӑ вырӑнта тӑратпӑр. Ку фильмохранилищӗра 10 000 кино ытла храница тӑвать. Чи самый хакли 1920 ҫулсенче Россия историйӗ ҫинчен калакан кинолентӑсем. Чӑваш патшалӑх электронлӑ тата кинодокументаци архив фончӗнче тӑватӑ пине яхӑн илемлӗ фильм копийӗсем, пин ҫурӑ документаллӑ картинӑсем, икӗ пине яхӑн наука тата ҫавӑн чухлех анимаци фильмӗ упранать. Пирӗн кунта кӑштах япӑхланса кайнӑ. Саша, япаласене кунта илсе килӗр. Анчах малтан ҫийӗпӗр. Республика кӑларӑм валли Светлана Аликимова, Евгений Анисимов. Тӗрлӗ ҫимӗҫ тултартӑм.